Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nawq-eu lafkhoer yawshaef khanqsaer ur-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Irsaqyar deuvma 43 deuvzaq 7 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrhaq ma. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer bidov larni aqyawfmaf-anr ngar bae-euq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr siqnya ma laq? Nawr mirtsaq khoertav daefle-euq ghaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byaqdov naeq-eu gharduq daefle-euq mae. Nawr mirtsaq khoertav nae yawbae ghaq pyeuf-awr, muiqdui dui-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq mirtsaq-euq khoertav zawr-aer muiq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq gharduq-aq, nawq-eu lof-aer tiqghaq-iq maqdur-a. Khoer-aq, nawq-eu muiqdui dui-eu jeq mae. Teumirnae, maqpyeuf ler nya-eu jeq-anr taq hageuf. Nawr nawq-eu yawfjir khoergar nae oe-euq ghaq laeq ir-eu jeq maqngeur-a. Nawq-eu yawshaef khanqsaer ur-eu mae. Nawq-eu lafkhoer huiqdui dui-eu tiqjeq nav ur-eu mae. Mirkhanq-anr lavpar nya-eu jeq ur-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 7 lafkhoer aer-eu, huiq-awr muiq-eu baoq heu-aq, ngamaf-anr nae maqngeur-eu, Miqyaer-anr nae dovle-euq ngar-a laer bisiq ni, ngamaf poeq-eu myawqganq heu mirtsaq oeqlanq-eu lafkhoer anrluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nawr maeqtsoeq zeur dm-eu pyur maqanr-eu dur. Maqngeur nar-aq, irkanr arpoeq bif-eu maqanr-eu dur. Nawr yawqha-euq laer tiqjeq maqjav-awr, suftiq ni ghae-eu nymr ngaq-awr nae jawrluf-eu dur. Aerkhawf khoer-aq, beugar-eu jeq maqngeur-a. Yawqjeq navluf nawq-eu pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 21. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer aqdui-anr mqtav mirkhanq-anr jav-eu saflar paw-euq guiqlanq yawqjeq navluf Kali-euq lafkhoer aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 3 lafkhoer aer-eu, mqtav mirkhanq nawq-eu nuima lafkhoer jav-eu mae laer aertaq-euq mae. Dawqtsov deuvma 3 deuvzaq 11 lafkhoer aer-eu, yawqjeq navluf-eu gharduq aqyawf nae yamq law tsovtsaq taq-euq mae. Aqyawf mqmaq maqbyav yarzir pyeuf-eu jeq tsawrhaq-euq nuima-euq lafkhoer dawv-anr taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu lafkhoer paw haw urlef-awr, Miqyaer-euq yaerdawq nae nawq-eu lafkhoer pawnae bibae-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu lafkhoer poeqdui lawqdui dui-eu jeq ur-eu mae. Shuir jav-eu daema khoer-aq, pov-awr nae hawmawr nya-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq nawq-anr mrnaeq-euq jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqsurghaq pyeuf nga laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Nawq-eu lafkhoer ur-eu jeq-anr panmaeq naeqlaf-euq uqtaf, Kali-euq lafkhoer nawr ghaqkhav-awr ghaqler-euq lafkhoer yawdaef aqjox-aer yadaef-eu la laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Nawr-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mae. Teumirnae cawqtur lar-awr nae yawshaef bya-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yawshaef khanqsaer gharduq ngamaf-anr bae-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq nawq-eu gharduq bi tserdov taq-euq ma. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, ngamaf-eu lafkhoer ur-eu myawqganq yurdov lef-eu mae. Ngamaf yawshawr saflar pawnae ngamaf khar ir-eu gar Miqyaer-euq muiq-eu jeq, gaq-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer byaqhaw naeq-eu tsawrhaq ma. Ngamaf maqpyeuf ler nya-eu jeq-anr maqhageuf. Ngamaf aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq byacaevni daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawq-eu lafkhoer-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ur-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae-euq ghaq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq bae-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Teumirnae iqnan aqdui aqgeu tiv-anr jawrluf law-awr khawf, Miqyaer nawq-eu gharduq arpyar jav-eu mae. Teumirnae Kali-euq lafkhoer nawr ur-eu jeq-anr bae noeqtsov taq-awr nae yawdaef daef-awq. Khoer-aq, Miqyaer nawq-anr mq khoertav jav-eu saflar paw-euq guiqlanq yawqjeq navluf nawq-anr bifnaeq taq-euq mae. Khoermirnae Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf nawq-eu pyeuf mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.